Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan dos, versíkulo 11 te ku 21, parti 8. Nos a siña ku tur tur grupo a bira un den Kristu. Anto nos tin ku praktiká esaki tambe awor aki aktualmente. Nos no mag di ta diferente gruponan dividí, diferente movementunan dividí, pero nos mester ta un den Kristu. I rekonosé ku e ruman ku tambe ke Kristu na kabes i ta kai bou di e obedensia di Kristu i ke biba den e Reino, asept'é tambe komo un den Kristu. Pues, kiko tur e hudiunan i no hudiunan, tur e gruponan a bira? Tres kos. Nan a bira ko-siudadano di e pueblo santu, ko-siudadano di e pueblo santu, pues, siudadano di e Reino di Dios. Nan a bira dos, miembro di Dios su famia, yu adoptá, yu di Dios. I tres, parti di e edifisio di Dios, parti di e hogar, e kas di Dios. Kiko ke men e edifisio di Dios? E tin un nifikashon spiritual. Nos por papia di e edifisio físiko, kaminda hende ta bini huntu pa alabá Dios. Esei ta un manifestashon di Dios físikamente ku a bira realidat. Pero loke ke men den versíkulo 20 te ku 22 ta algu spiritual. Ku nos ta biba den spiritu santu, e spiritu di bèrdat ku ta duna bida. Un edifisio ta un lugá kaminda hende ta bini huntu pa biba, pa keda, pa reuní òf pa traha. E ta duna protekshon. E ta protehá e hendenan aki di solo, awaseru, mal tempu, di bientu i nan por reposá einan i sosegá i drumi. Nan no mester ta hopi alerta pa bestianan ku ta bin ataká nan, pero nan ta protehá eiden. E edifisio tin un fundeshi, i tur fundeshi tin un piedra prinsipal, e cornerstone, ku ta uni dos muraya ku otro. Pues, pa ku Dios e edifisio ta nos tur, hudiu i no hudiu, tur grupo ku a uni via di Kristu, e piedra prinsipal. E fundeshi ta pone pa diferente persona den transkurso di tempu i historia. E apòstelnan i profetanan a pone un bon fundeshi, i kada apòstel por a profetisá tambe i haña vishon. Nos tur a bira parti di e edifisio aki i ta p'esei nos tin ku respetá otro komo tal i no abusá di otro, no ultrahá otro, no manipulá otro, no dominá otro. E struktura ta pas den otro, e ta bira un tèmpel santu den Dios i e ta krese, e ta desaroyá, e ta bira útil, e ta sirbi, e ta realisá. Krese den santidat. I e ta un, uní ku Spiritu, uní ku Kristu, krese den santidat. I tur ku ta den e edifisio aki ta krese. Bo bida no ta keda meskos, e ta krese, e ta desaroyá, e ta krese den santidat, e ta bira un, e ta bira uní ku Kristu i e ta yuda otro pa tambe krese. Dikon tin ku yuda otro krese? E plan di Dios ta pa forma un lugá so kaminda Dios ta biba pa medio di Spiritu Santu. Su lugá ta e kreashon aki. Dios ke biba aki via di Spiritu Santu. I ta p'esei nos tin ku laga otronan tambe yuda nan pa nan krese. No kibra nan, no husga nan, pero stima nan ku amor di Dios i instruí nan. kon nan tin ku hasi pa nan tambe por krese i realisá, outorealisá i realisá e lokual ku Dios tin komo plan pa nan pa nan propósito di bida. Tin hende a komprondé e mensahe aki. Nan a komprondé asina bon ku nan ta bib'é. Otronan no a komprondé e mensahe aki ainda. P'esei mester sigui plama e Palabra di Dios, sigui papia di e instrukshonnan di Dios pa asina hende por krese i desaroyá i yega na outorealisá. Dios bendishoná bo rikamente.